Stígvél. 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 Skera. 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 Gelta. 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 Sprengju. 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 Gamall. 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 Brauð. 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 Skófur. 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 Kartöflu. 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 Mark. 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 Grænn. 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 Stígvél. Stígvél. Skera. Skera. Gelta. Gelta. Sprengju. Sprengju. Gamall. Gamall. Brauð. Brauð. Skófur. Skófur. Kartöflu. Kartöflu. Mark. Mark. Grænn. Grænn. Jakka. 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 Hringja. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu.
Fyrirgefðu. Mjólk. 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 Strönd. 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 Strand. Fá. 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 Nota. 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 Viltur. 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 Út. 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 Jakka. Jakka. Hringja. Hringja. Eins og. Eins og. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Mjólk. Mjólk. Strönd. Strönd. Fá. Fá. Nota. Nota. Viltur. Viltur. Út. Út. Kýr. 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 Hægur. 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 Áhyggjur. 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 Svangur. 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 Skjaldbaka. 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 Lána. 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 Á. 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 Klukka. Klukka.
Klukka. Klukka. Fjölskylda. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Kýr. Kýr. Hægur. Hægur. Áhyggjur. Áhyggjur. Svangur. Svangur. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Lána. Lána. Ao. Ao. Klukka. Klukka. Fjölskylda. Fjölskylda. Líta út. Líta út. Kennslustofunni. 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 Reiður. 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 Mynd. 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 Svín. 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 Morgunmat. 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 Senta. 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 Flytja. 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 Bæði. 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 Fótur. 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 Frænka. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Reiður. Reiður. Mynd.
Mynd. Svín. Svín. Morgunmat. Morgunmat. Senda. Senda. Flytja. Flytja. Bæði. Bæði. Fótur. Fótur. Frænka. Frænka. Tá. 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 Húð. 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 Bítu. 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 Blæs. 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 Benda. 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 Hrísgrjón. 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 Neðst. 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 Kalt. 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 Hákarl. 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 Tvöl. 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 Tá. Tá. Húð. Húð. Bítu. Bítu. Blæs. Blæs. Benda. Benda. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Neðst. Neðst. Kalt. Kalt. Hákarl. Hákarl. Tvöl. Tvöl.
par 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 Köttur. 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 Synda. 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 Ferð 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 hlátur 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 Sjá. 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 Verksmiði. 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 Blöytur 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 skref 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 par par högg högg köttur köttur synda synda Ferð. Ferð. Hlátur. Hlátur. Sjá. Sjá. Verksmiði. Verksmiði. Blöytur blöytur skref skref skrifa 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 mus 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 gek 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 Lof. Lof. Lof.
Lof. Flutrika. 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 Kera. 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 Getur. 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 Lítill. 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 Dalur. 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 Takk. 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 Skrifa. Skrifa. Mús. Mús. Gegn. Gegn. Lof. Lof. Flugtrekka. Flugtrekka. Keira. Keira. Getur. Getur. Lítill. Lítill. Dalur. Dalur. Takk. Takk. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fjólublátt. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Ferðast. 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 Hlusta. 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 Stóraðir. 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 Skilaboð. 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 Flugvél. Flugvél.
Flugvél. Flugvél. Skrifborð. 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 Sjóða. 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 Á bak við. Á bak við. Fjólublátt. Fjólublátt. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Ferðast. Ferðast. Hlusta. Hlusta. Stóraðir. Stóraðir. Skilaboð. Skilaboð. Flugvél. Flugvél. Skrifborð. Skrifborð. Sjóða. Sjóða. Snúa. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Póstur. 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 Hreint. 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 Skirtu. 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 Svínakjöt. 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 Bursta. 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 Kvöldmatur. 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 Sonur. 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 Stemma. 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 Snúa. Snúa. Aftur á bak. Aftur á bak. Póstur.
Póstur. Hreint. Hreint. Skirtu. Skirtu. Svínakjöt. Svínakjöt. Bursta. Bursta. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Sonur. Sonur. Stemma. Stemma. Maga. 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 Tannlæknir. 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 Örn. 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 Læknir. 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 Breyting. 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 Kjúklingur. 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 Teikna. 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 Munni. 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 Fótbolta. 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 Maga. Maga. Tannlæknir. Tannlæknir. Örn. Örn. Læknir. Læknir. Breyting. Breyting. Kjúklingur. Kjúklingur. Teikna. Teikna. Munni. Munni. Björn. Björn. Fótbolta. Fótbolta.
Bjóða. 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 Sokkar. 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 Dóttir. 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 Hattur. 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 Ungfrú. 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 Matur. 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 Telja. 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 Fylla. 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 Veður. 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 Látt. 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 Bjóða. Bjóða. Sokkar. Sokkar. Dóttir. Dóttir. Hattur. Hattur. Ungfrú. Ungfrú. Matur. Matur. Telja. Telja. Fylla. Fylla. Veður. Veður. Látt. Látt. Black. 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 Worn. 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 Taska. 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 Vaxa. Vaxa. Vaxa.
Vaksa. Nú. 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 Lexía. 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 Hætt. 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 Glóm. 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 Ótti. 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 Gleði. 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 Black. Black. Von. Von. Taska. Taska. Vaksa. Vaksa. Nú. Nú. Lexía. Lexía. Hætt. Hætt. Glóm. Glóm. Ótti. Ótti. Gleði. Gleði. Kenna. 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 Veikur. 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 Höfðingja. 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 Höfrungur. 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 Stjóri. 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 Falla. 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 Athuga. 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 Þurrt. Þurrt.
Þurft. Þurft. Bók. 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 Badminton. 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 Kenna. Kenna. Veikur. Veikur. Höfðingja. Höfðingja. Höfrungur. Höfrungur. Stjóri. Stjóri. Falla. Falla. Athuga. Athuga. Þurft. Þurft. Bók. Bók. Badminton. Badminton. Bein. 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 Fluga. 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 Ódýr. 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 Svartur. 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 Brú. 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 Strokleður. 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 Hádegismatur. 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 Máltíð. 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 Ljótt. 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 Þumalfingur. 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 Bein. Bein. Fluga. Fluga. Ódýr.
Ódýr. Svartur. Svartur. Brú. Brú. Strokleður. Strokleður. Hádegismatur. Hádegismatur. Máltíð. Máltíð. Ljótt. Ljótt. Þumalfingur. Þumalfingur. Fljótur. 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 Klára. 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 Afsökun. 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 Era. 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 Lesa. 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 Pils. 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 Öga. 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 Baka. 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 Súr. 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 Brjósti. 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 Fljótur. Fljótur. Klára. Klára. Afsökun. Afsökun. Era. Era. Lesa. Lesa. Pils. Pils. Öga. Öga. Baka. Baka. Súr. Súr. Brjósti. Brjósti.
Reina. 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 Itla. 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 Gult. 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 Hava. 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 Brjálaður. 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 Lifandi. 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 Stort. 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 Sterkur. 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 Ita. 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 Antlit. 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 Reina. Reina. Illa. Illa. Gult. Gult. Hava. Hava. Brjálaður. Brjálaður. Lifandi. Lifandi. Stórt. Stórt. Sterkur. Sterkur. Ita. Ita. Andlit. Andlit. Leyndarmál. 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 Umferð. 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 Silfur. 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 Grípa. Grípa. Grípa.
Grípa. Hníf. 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 Þykkt. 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 Borga. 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 Garður. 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 Buxur. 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 Spyrja. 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 Leyndarmál. Leyndarmál. Umferð. Umferð. Silfur. Silfur. Grípa. Grípa. Hníf. Hníf. Þykkt. Þykkt. Borga. Borga. Garður. Garður. Buxur. Buxur. Spyrja. Spyrja. Segðu. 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 Hugrakkur. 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 Finna. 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 Lækna. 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 Sykur. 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 Klíantur. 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 Hoppa. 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 Erfitt. Erfitt.
Erfitt. Erfitt. Binda. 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 Vilt. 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 Segðu. Segðu. Hugrakkur. Hugrakkur. Finna. Finna. Lækna. Lækna. Sykur. Sykur. Blýantur. Blýantur. Hoppa. Hoppa. Erfitt. Erfitt. Binda. Binda. Vilt. Vilt. Skæri. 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 Nef. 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 Giftast. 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 Áður. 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 Hata. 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 Nomme. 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 Para. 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 Quiera. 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 Skiftaðum. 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 Tilstaðar. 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 Skæri. Skæri. Nef. Nef. Giftast.
Giftast. Áður. Áður. Hata. Hata. Nammi. Nammi. Para. Para. Gera. Gera. Skipta um. Skipta um. Tilstaðar. Tilstaðar. Hugsa. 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 Önd. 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 Niður. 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 Etja. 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 Fein. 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 Nautakjöt. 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 Skáldsaga. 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 Próf. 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 Gefa. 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 Vé. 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 Hugsa. Hugsa. Önd. Önd. Niður. Niður. Etja. Etja. Fein. Fein. Nautakjöt. Nautakjöt. Skáldsaga. Skáldsaga. Próf. Próf. Gefa. Gefa. Vé. Vé.
Möir. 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 Fylgja. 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 Reiðhjól. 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 Faðir. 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 Fara. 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 Skýjað. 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 Móðir. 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 Íkring. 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 Kvenkyns. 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 Rétt. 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 Möir. Möir. Fylgja. Fylgja. Reiðhjól. Reiðhjól. Faðir. Faðir. Fara. Fara. Skýjað. Skýjað. Móðir. Móðir. Íkring. Íkring. Kvenkyns. Kvenkyns. Rétt. Rétt. Stutt. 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 Sova. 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 Klæðast. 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 Reykur. Reykur. Reykur.
Reykur. Snákur. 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 Grár. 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 Stigi. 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 Fjarverandi. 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 Pennaveski. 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 Vinnur. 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 Stutt. Stutt. Sofa. Sofa. Klæðast. Klæðast. Reykur. Reykur. Snákur. Snákur. Grár. Grár. Stigi. Stigi. Fjarverandi. Fjarverandi. Pennaveski. Pennaveski. Vinnur. Vinnur. Gaffall. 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 Frábært. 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 Ljón. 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 Mála. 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 Gráta. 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 Hreinsa. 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 Samloka. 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 Þyrstur. Þyrstur.
Þyrstur. Þyrstur. Áætlun. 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 Velja. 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 Gafal. Gafal. Frábært. Frábært. Ljón. Ljón. Mála. Mála. Gráta. Gráta. Hreinsa. Hreinsa. Samloka. Samloka. Þyrstur. Þyrstur. Áætlun. Áætlun. Velja. Velja. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Refur. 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 Þörf. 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 Bera. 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 Saman. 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 Bros. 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 Kvíld. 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 Lifa. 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 Starf. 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 Auðvelt. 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 Horfa á. Horfa á. Refur. Refur. Þörf.
Þörf. Bera. Bera. Saman. Saman. Bros. Bros. Kvíld. Kvíld. Lifa. Lifa. Starf. Starf. Auðvelt. Auðvelt. Ömmu. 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 Slæmt. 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 Hestur. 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 Þunnt. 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 Sýna. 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 Fest. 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 Manna. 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 Ungur. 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 Foreldrar. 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 Ganga. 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 Ömmu. Ömmu. Slæmt. Slæmt. Hestur. Hestur. Þunnt. Þunnt. Sýna. Sýna. Fest. Fest. Manna. Manna. Ungur. Ungur. Foreldrar. Foreldrar. Ganga. Ganga.
Olboa. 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 Njóta. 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 Dapur. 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 Dýrst. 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 Sapna. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Gott. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Standa. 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 Ást. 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 Olboa. Olboa. Njóta. Njóta. Dapur. Dapur. Dýrst. Dýrst. Sapna. Sapna. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Gott. Gott. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Standa. Standa. Ást. Ást. Yfirmaður. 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 Háls. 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 Blása. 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 Epli. Epli. Epli.
Apple. Veiði. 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 Eldhús. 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 Íþróttir. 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 Mjög. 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 Dyrnar. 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 Segja. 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 Yfirmaður. Yfirmaður. Háls. Háls. Blása. Blása. Epli. Epli. Veiði. Veiði. Eldhús. Eldhús. Íþróttir. Íþróttir. Mjög. Mjög. Dyrnar. Dyrnar. Segja. Segja. Grænmeti. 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 Aftur. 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 Stór. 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 Hár. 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 Kennari. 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 Óhreint. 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 Fíl. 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 Elskan. Elskan.
Elskan. Elskan. Elda. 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 Svaraðu. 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 Grænmeti. Grænmeti. Aftur. Aftur. Stór. Stór. Hár. Hár. Kennari. Kennari. Óhreint. Óhreint. Fíl. Fíl. Elskan. Elskan. Elda. Elda. Svaraðu. Svaraðu. Rakvél. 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 Sætur. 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 Veit. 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 Dýragarðinum. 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 Kaupa. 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 Stól. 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 Læra. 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 Eftir. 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 Lím. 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 Kaldur. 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 Rakvél. Rakvél. Sætur. Sætur. Veit.
Beitt. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Kaupa. Kaupa. Stól. Stól. Læra. Læra. Eftir. Eftir. Lím. Lím. Kaldur. Kaldur. Turn. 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 Deja. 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 Lögreglumaður. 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 Mynt. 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 Setja. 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 Sulta. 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 Hæð. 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 Vöðva. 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 Brjóta. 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 Turn. Turn. Deja. Deja. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Mynt. Mynt. Setja. Setja. Sulta. Sulta. Hæð. Hæð. Vöðva. Vöðva. Brjóta. Brjóta.
Krít. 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 Fingur. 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 Öxl. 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 Diskur. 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 Pepar. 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 Blóð. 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 Skór. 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 Tala. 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 Sigur. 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 Halda. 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 Krít. Krít. Fingur. Fingur. Öxl. Öxl. Diskur. Diskur. Pepar. Pepar. Blóð. Blóð. Skór. Skór. Tala. Tala. Sigur. Sigur. Halda. Halda. Brútt. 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 Draga. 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 Verður. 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 Örlög. Örlög. Örlög.
Örlög. Fangelsi. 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 Með. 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 Heimsækja. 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 Froskur. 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 Læsa. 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 Fátækur. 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 Brútt. Brútt. Draga. Draga. Verður. Verður. Örlög. Örlög. Fangelsi. Fangelsi. Með. Með. Heimsækja. Heimsækja. Froskur. Froskur. Læsa. Læsa. Fátækur. Fátækur. Atkvæði. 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 Falleg. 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 Dans. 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 Ein. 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 Tönn. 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 Taka. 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 Selja. Selja.
Selja. Selja. Skilja. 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 Draumur. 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 Atkvæði. Atkvæði. Falleg. Falleg. Dans. Dans. Ein. Ein. Tönn. Tönn. Taka. Taka. Selja. Selja. Skilja. Skilja. Draumur. Draumur. Rannsók. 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 Pólu. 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 Yfir. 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 Leika. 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 Stolt. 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 Litur. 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 Ljúga. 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 Fiðrildi. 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 Koma. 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 Hratt. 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 Rannsók. Rannsók. Pólu. Pólu. Yfir.
Yfir. Leika. Leika. Stolt. Stolt. Litur. Litur. Ljúga. Ljúga. Fiðrildi. Fiðrildi. Koma. Koma. Hratt. Hratt. Frændi. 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 Langt. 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 Mikið. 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 Líkami. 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 Kanína. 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 Drepa. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Borða. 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 Biðja. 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 Hundur. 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 Frændi. Frændi. Langt. Langt. Mikið. Mikið. Líkami. Líkami. Kanína. Kanína. Drepa. Drepa. Fara framhjá. Fara framhjá. Borða. Borða. Biðja. Biðja. Hundur. Hundur.
Föt. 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 Reyðufé. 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 Blár. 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 Steikja. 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 Fiskur. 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 Fullur. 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 Hrópa. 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 Minni. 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 Skál. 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 Höggva. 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 Föt. Föt. Reyðufé. Reyðufé. Blár. Blár. Steikja. Steikja. Fiskur. Fiskur. Fullur. Fullur. Hrópa. Hrópa. Minni. Minni. Skál. Skál. Höggva. Höggva.